umusayi w'imyaka yigatwani wanyara utungura ubugima bwaye asinchira ubututukano asanyaraga kwengenta mambia lero asomucyo yiga bwatyambo ugutoka ime kinyoro kya busyango moneke ime gwodenya egutoka ime county ya Kisii itane tamarske muntu muswat naluringe gochaga mubakwante mu condition mugondo gocha na mutebito gende mwaye mate twachi go twanye murangu uri uyigoire uri gwasi kibando ntitarakire gisieri nendo murangu irane twachi gutumu muranguga twanyora kisembe sungeti twachaka gukura kisemba ne kazi nyane mwisiko mwabana bagete simi goro agantenga kisembo ngakire simi onta iringo endara simama akare ngamutayibona igande bisi yake lakini ngotemande ngikoro ndole manganayo nanda kangakira gante yayo mugakona na mutumire guchiororo oikiro nyore nyombere wasi mondo taye nyomba agante ina mutayirira nire lakini nuna mogote mamorole naki ngakiro mugakona simi ngamwera sanga mutayigo igo buna gisemba atebire njubwango endora manganayo agante ingo chande mapema minyoke morole bona agachare titachieti gocha bona mambi na babo kama isiko yo mwabo kisembo mwakire sinyo mutayigo ngwachi yaya ndete gosoka ngende gasi arafunguira nande marago bamanya mangana ibunale bona batimba twakirwe simi twatebwa mangana nale moina twachigo twanyara na bayengente teyo kubatikana amoni ya mateiga nigo yanyara yotabuna nigo umuroyo iga omwabo abereka bwate ebirengeryo kubatikana amonekere omuswato we anyata kunganya kurenke iga kuri nigo atemira omuswato we airane guikira bona iga atanya kurina egento anne watabuna nigo kerkende kemwete ebirengeryo byokweruso moyo atebete baiske bamwabo ngomuntu sungusungu naro kumutishira maisha ngango murigyara moite oyo bwato mongino ebono iga bona achiete komukwa kwandira nero kora nandi kora naira netororo akamukwanira kora mate tari kora irana tigara arengereri adis nyanchoka kisemba ne kaze niyane mama nero manene mama mwabako mubwateria gatatu chengi bwete bobe sana omuntu yo kumutianira yani togo sabanga nera icha atebe kyale kumutianira onyo konyoirira omongino yoye tare kumutayari yo monga nkya kumutianira bana baranyora omwana yawo bwete bugima bwae akaratigerusi arro omuntu irendo kumutianira atara muikera totete tomomanya ngana omuntu gakorere gosono musigari ore kisungusungu nere totete sengencho musubati wakarabo ore tiguna itabete mbale nere atomoro kinga nero oyo tomanya ngani ngikyagera tare gutianira omwana oyo minto ntorikoranya tigeranga nengana yaba eyo wichane mono gochie ase ya mateiga nane abantu bakoro ase chinsemo abaiga banyarwa gochana kwenekiria korekeiga asane abanyimbo kuro ase gitaseni kya abanyimbo kyanteko banyarwa wikena ase nkeiga na kurusia umubere onyagosira oiga abanyabakwira wika ase nkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital asibona iga okendrete kwante okwenigwa kwae nigo anne banyabakubuliye abantu bande banyale bakwene kibuna ekero banyale bakubwatwo amone birengeryo ebirebinge mono banyabakoliye abosemya urwo anene nonyine chikanisa amona abantu abanne bebinyoro eli banyabakwene kibuna ebikole bunye biga inkonyara bire bigokana limolyoka ekento kekanana egesunte kanana giya chira senke yane story omwana one yani tara getari rende yansi muno uri bwate mechanda menana yale tukagara anganye bona yande ndakwana na alia sobo sembolo bosia nyasaye turasabe atogitire asaya tugwetira alafu abo semi bo bonene gochia nyumba chetu cho sasima chikanisa naende onde bwensi nyoriro bakon tabo bisankoro ya ime atebi musani oe ekara atebi musani oe nabiko nyarikana musani ya motebi kerengera lia na chire nabokera abe ekebeke gosaliyo bongema gasikebwa tasara keripotle egetaseni gya Inka TV koraiga asenkeiga asanene omusaye nyara gutungura lituko lya lero aso kwebeke ngoli Edene Lucas Mugaka.